Si tu maïwen escrive demat der hol, n'évoquez pas subdien monde da relek digarezi da honon. Falli gevez maïechet avechou, a nemoke neuhen ar blijadur da vout ganer a da eskem ganer. L'enne do peus, on passe couille mais de pevarit, arebe vari, l'enne do peus gwen pemzekloas, hag e michans o peus rannet ganti e ar varioù hag e zaoulioù kounar e nerioù. Met e buez gwen e uruzamant e virv ie e mignoniez evit janis hag e harantez evit e c'hoar lizik hag ur menos start o chikour anei da jom en e flom. Temou kriz a zo em romantik, klichédou marteze. Met penon skriva en amzer vraiment ebstreoui klichédou. Leuniet d'ar vuez gant klichédou, un tad hag asko gant evrek, ur grenardez jider, seder, os pluja a daoultrum e ifer nar wenelouriez, ar c'hoaz ne mo kedet pel ur gati. Fichans meus kreñv ma zeir a rozez, daoust da drubulioù o verka ou anvez. A plom aneo ad are e vo euliet ganto o ent ebstrebotti. Un draik c'hoaz. A kouskoude ne ket un draik nag ur gentel a voral, ken dalc'hit dalen a tao, leurioù gant temou disinvel, dalc'hit ato ur speret skler a kritik, or yez zo or pinvidigez. Yaouankiz ur yez koz, a skrivit, komzit, kanit, dansit, eskemit, a bretaït e bean. Fichans meuz e yaouankiz ou ma bro, trugarez maioen, a gourhemenou ie dam hen sortet.